Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket may buyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakga. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken nasay masugat. Tinapalabas. Tinagasat niya malem ti Miyerkules, Septyembre 27, 2023. May danon maning ka na kayo ti programa Tinapalabas. Ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Pare din tayo panangituloy ti maikatlun niya gundaway. Dito surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pangayam tayo Wanda. Pagayam ngintay ituloy nga ibasa diri surat ni pagayam tayo Wanda agyaman tayo kada iti sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much Mike and ni Mr. Onopre Durupan manibo di Wayanay, Hawaii. Agyaman tayo ni Mr. Elvis Panabang ni Mrs. Mercy Panabang iti Pearl City, Hawaii. Agyaman tayo pa kay Sangguniang Bayan member Dewey Soriano iti Bangi, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manipod iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, ti Syudad Tilawag. Adanda ka rin nalalay nga aircon technician, tapnor nusendat, problema ti aircon, ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much sa TMT Construction Company nga masarakan ni 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano aging nga malpas ti kayo pataktirin na pasdek. Agserbi ka na kayo asi pupudno ti TMT Construction Company babayan ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti Baguio, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor o mapagtalkan. Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Daytoyen tinururay di nagisem ka di daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado.
Malaksit iti data, ijaya na ba iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo, iti na yung kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration, maniko iti kadaanan, aging ganin ni kabarwanan na modelo, inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan niya MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapapirize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Basa ti surat nga nakipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Wanda. Ti aldaw, Manong Robert. Wen kabsat, edilikudan niya maburibor, akupado, ken problemado ni mama. Nagtultuloy metlata ti panagbisyok. Siguro ket epekto ti panangpanaw kanyak, tinagbali na kayan ayat ko nga dati nga maestrak ani Divina. Wen Manong, masansan ti isusurot ko iti grupo wenno kabarkada nga mapangka dagiti paggiinuman. Kang runaan na kariti, makun ko na nga dadakkel a paggiinuman niya darigiti agtukar wenno banda. Dayta tinagbalinen nga hilig mi. Uray no dildilawen nak ni mama, agkariak nga saan na maulit ngem. Saan kulat ta amaliklikan digiti gagayem ko. Masansan ti panagturong mi ti sentro ti syudad. No sa dinno nga adda ditoy digiti makun ko na nga night spots. Maninti pa naglukat ti klase, Manong. Nakasagana ako niya enroll manen para niti kina second year college ko. Iti computer course nga inrugig. Dito'y Manong nga dimteng manen ti
Dakdakkel nga problema iti pamilyak. Wen kabsat. Ditoy nga na-diagnose ti amak nga addaan pa iti sabali nga sakit. Nga kasi ti sakit ti puso. Pakairamanan nenti na nga to as sugar wenno diabetes. Dito iti tilikudan nga isuna ket maysan abaldado ga pwede pan nakaatake na. Saan mo unay nga maawatan digiti balikas na. Saan na makapagnakit nakatugawlat na iti wheelchair. Adad naman ti panagbusbus mi ti kwarta para ti pan nakaagas ni papa. Nga dito'y nga nariknak no kasano ti panagproblema unay ti inak. Iti may sa asardam nga rimwara kiti kwartok. Sangsangwen ni mama ni papa iti mismo nga wheelchair na. Makasangsangit deto eh. Ape nga nagbalintan niya kastoy tigasat mo, Leonardo. Ape nga si Kapay. Sino pa itati kabadanga? Marigatan na ako dito sitwasyon ta. Nangig ko nga balikas ni mama di kita. Idinto nga ni papa ket agar arubos di kitilwa iti mismo apingping na. Immasidegak kadakwada manong ko. Nga dito'y nga kasla bulusak met idin ti panagsangit wenno panagluak. Idi adda iti likod ni mama tinapik ko ti abaga na. Mama, saan ka uning agladingit? Malpas tumit laing amin di kito nga problema. Aglaing ni papa mama, aglaing pa ay uray no ado di titimao da sakit na. Ma, siguro nasisiyaat no. Sa anak pa ilang nga sumra kiti pagadalan. Sa anak pa ilang agenrol iti dahil pa nag-enroll. Timmalyaw ni mama, piniring nak. Saan anak ko? Agadal ka? Masapon nga ituloy mo ti panagadal mo. Awan tinamnamaim ta nga kinabak ng tayo no. Saan lang iti adal ti patawid ko king. Lupay kasta nalpasin ti pangideng ko. Enrupir ko ken ni mama nga sa anak pa ilang agsubli ti pagadalan. Ngem ti kinapudno na manong Robert saan ko nga kayat ti agsubli iti dati nga nagadalak. Ngamin ket dumikar ni lagip. Ti lagip ko iti nagbalin nga karelasyon ko a maestra ni Divina. Wen manong, dayta ti maysa wenno kang runaan nga rason no apay nga saan ko nga kayat. Ti agenrol iti daydi nga panaglukat ti klase. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Kuati napintas nga pinangikuati lugan ket dapat nga dadayari na di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso ko namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert.
Kakailyan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Dahil dito ay tapno mangitid iti tips no kasano nga tagibenen tayo dito lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common kaduan nga rason no apay nga agsulod dito lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon dito lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, wenno na anyaman ana dalos alupod. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no adda tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malikna na tayo lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagdengig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakelmet latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Saan nga naipapilit ni mama ti kalikagom na nga agtuloy a kiti panagadal. Ngamin inpetteng ko nga saan pay laeng ken kayat ko ti aginana. Dito'y manong nga nagbalinak wenno pinagbalin ko ti bagik nga okupado wenno busy ti uneg ti balay. Uri di kiti medyo kagura ka trabaho nga kas kumay di panaglaba. Panagdalos. Aramidek amin di kito'y tapton ti kasta agbalinak laeng nga busy. Tapnon ti kasta ket awanen ti sabali pay nga asikaswen ti mga asikaso ken ni papa. Ket may pamaysa na ataripatwen detoy. Adda digiti gundaway nga masidsidir ti konsensya ka mangkitkita ti sitwasyon ni papa. Ti amak nga nagbali na nagaget. Ti amak nga nangiparik na iti dungo kanya. Nagsapul tapnon ti kasta mabiyagnak. Mabiyagdak ken ni mama, Manong Robert. Apay nga isupay tinaadaan ni kastoy agasat. Adon ti imresan ti bagi ti amak, manong ko. Dudaduma, kasarsaritak detoy. Papa, saan ka uning agpanpanunot? Ti panunutem ket isu ti panagleing mo. Saan niya? Agbaybay ati Diyos kada tayo. Agleing kanto papa. Kunkunak. Umisisem ni papa bayat nga dingdinggen na ti barikas ko kenkwana. Adda dagiti gundaway nga kasla
Yawat na digiti ima nang hindi namet makuti, ti akin kanigid nga parte ti bagina. Kasla kayat na nga arakupek. Pamreak ton ti mga pungul kenkwana wenno mga rako. Agpalaing ka papa, agpalaing ka. Dita nga jak tumagalwadan wenno maigawid, ti panagarubos dagiti luwak, Manong Robert. Ko nga akupado. Uri no kasano nga panangaramid ko kada iti amin na trabaho. Umay ket umay latta ni sulisog, Manong Robert. Saan ko latta mapagketkedan ti awis di kiti gagayem ko. Ti rumwar ket mapan kada iti paggiinuman. Nagbalin ako na sanay ti panaginom. Mayat ka man wenno madi ka, Manong Robert, ti kagudwa ti kahuna serbesa. Ket kabalinak idin nga ibusen. Kastan ti katangken ko iti panaginom. Ken makabalinak pa lang yawid ti motorsiklo. Banag nga, pangungungtan kanyak ni mama, kadagidi agundaway. Nga mipetting kumet nga, pangliwliwag laeng iti bagik, gapo iti agdama a sitwasyon me. Ngem ti ginagpaisuna tinapalabas ti adadda nga dumikdikar kanyak, kang runan na tinapalabas mi ken ni Divina, nga isu ti adadda nga mangi mando kanyak, tapno naramidik ti agragsak, Manong ko. Kalawas sakbay ti panaglukat ti klase. Irijak ni namnama ti maysa nga sangaili nga umay ti balay mi. Wen kabsat. Jak ni namnama ko nakta, natayen nga lagip ko. Ti lalaki nga nagbalin nga kagurgurak. Ngem karidi ududi na ket kasla na asyana. Napan ko inlukat ti ridaw idi addag tugtog. Anya nakigtut ko idi maibaskag kanyak ni Angelito. Kumusta ka? Addegim na nga talo a rosas, Manong Robert. Oh, flowers para kit ka. Anya nga flowers di kita. Ape yang ikanak ti sabong. Saan mo ka di nga awaten? Oh, sige. Amo to eh. Amo to eh, pangkoy di flower base dito salas. Thank you. O may kapinasyarga po ta, agsubli akto manin ito sa nga bigat di Manila. Kaya't ka nga makita, nadamag ko tinapasamak kini papang mo. Kumusta gayam isuna, sa dino ti ayan na. Nakaturo ka ti kwarto, banbantayan ti katulong nga mangis-istimar keng kuana. Wen nga ron, naatake sa adarir si marununga, naduktalan da sakit na. Nakutungan ni papa. Sika, kumusta ka? Daytoy, marigrigatan kaputa, siyempre, self-supporting nga. Tunggal bakasyon ko, mapanakagtrabaho di faktorya nga pagtrabahuan ni uncle ko. Ket numet aldaw ti klase, mapanakit ti eskwela. Makita ti ado nga nagbaliwam. Taktak der ket panagar-arwat mo ken timmo daw ka Angelito. Gagangay ti Manila deta, kastay di Manila. At adi kamit mainitan, eskwela, faktorya, tilaing kalabang ko sa Jiwanda ket ti puyat. No daduma, rumwara kiti alas 5, agdiretso ako niti trabaho. Aging ganak tuman niti alas 10, sakto agawid. Alas 12 nga pasadon, no makadano na kiti balay nga pagtrabaho, no, pagdagdagusak. Masapak tuman ni agriing kaputa, mapanak iti klase. Kasta aya, saan ko nga porsigiti agenrol ita. Kinunak, nasdaw ni Angelito. Apay, ay, marigatan ni mama. Masapul nga dakadwa na dito'y balay, no, at dumabati dito'y balay, nga saan lang nga ti katulong. Kaya, maproblema anak Angelito, ti agda mga sitwasyon may.
Lawlogim ti panunot mo. Saan ka unay nga ag problema? Dumting ket dumting tumit laeng ti gundaway nga malpas na kiti nga problema. Thank you. Oh, ay natiket mo, ag merienda ta? Kinunak. Weno kayat mo ti beer? Beer? Sagpaminsan namin inom kami kani Uncle di Manila, ngim saan niya do. Aguri ka, at dapay sobrang nga beer iti refrigerator ta, imay di barkada. Nagginom kami di na minsan. At dan sapay, nasurok asa nga pulo, no, nakurang asa nga pulo di jay. Mapantay jay irwar ta, mapangkay jay lamisaan ta, irwar ko di iti beer. Kinunak, nagtunged ni Angelito ket napan ni Tirwar. Irisango ti balay mi nga minadda ti lamisaan sadyay nga masansa na pagsasangwan mi kadagiti kabarkada. Napan kumet innala digiti serbesa iti refrigerator mi, Manong Robert. Nakaibus kami ni Tisagaysa kami nga buti ti serbesa. Ken ni Angelito, edi madlaw ko kasla nakirugi na udang, tirupa na. Manong Robert maan ninawam ti panaglabaga ti rupa na gapoy ti kinapudawen ti pingping na. Oh, manglukat ka di pa'y parakin ka? Kinunak, sige, manglukat ka. Kinunana nga medyo agngadalen ti buses na. Intultuloy mi nga rutim minom gaputan ang luto akpay titlog nga pulutan mi ken ni Angelito, Manong Robert. Idita, ada ka di paggatangan ti sabali nga pulutan dito eh. Kaya't ko kuma di jay pulutan tayo nga di kaliente ken inbaliktad. Adda, kaya't mo ta mapanta gumatang? Mapanta rekepanta pa lang di serbesa ta. Asilignet lang. Di talaing crossing at daglakla ko dito ti pulutan. Ngem, sikat ti gumatang Angelito awan ti kwarta kita. Kinunak, sige apeket din niya saan. Aguri ka talaik nga ti motorsiklo. Kinunak Manong ket naguray. Idita, minsardeng ko ti motorsiklo iti nagtakdiran na si Makay detoy. Dito'y kabsat nga kinapet na ti abaga. Kaslad da sa bali arik na. Nga mariknak iti day di agundaway. Ngamin kabsat nagbaliwen tilangan ni Angelito. Saanen niya day di Angelito nga kaslaglang lang nga mintalon. Ide adda kami iti high school. Ti kalikagom na nga pulutan, ti kaliente ako natayo kenin baliktad a karne ti baka, Manong Robert. Dita nga intuloy mi tinaginom. Maobserbaran niya talaga nga kasla saan asanay ni Angelito nga ginom, no ikumpera kanya. Agingga nga kastoy digiti balikas na. Napalpalalo ka pa yung lalaki, Wanda. Nagling kamit din yung uminom. Ay, nasanay ko laeng kapo kariti gagayim ko. Kayam ka di pa'y? Wen, kayak pa'y apekit din niya saan? Numabarte ka. Igalot na ko na itilikod ti motorsiklom ti tulnog na ki Jay Balay. Kinunana, nakaisemak Manong, agingga nga nagulimek ni Angelito ket minatmatanak. Api nga, matmatanak pitlatan. Kinunak, saan mo kumangay bagang nga nakabrate ka kung nakainuma ka? Ngamin, Wanda, saan pa nga nagbaliw tiriknaking ka? Ay ayatin ka pa ilaeng, Wanda.
Hindi kami talo. Ken ni Angelito Manong Robert. Ngenjak na awatan tiriknak no apay nga dagitoy tinagaon iti balikas ko. Angelito pa nga asim. Saan ko mga ti ayat ti idukir mo kanyak? Makita met no kasano ti panakaburibur ti panunot ken riknak gapu di sitwasyon me. So nga pa nga asim. Saan mo kumapailang idukdukit ti ayat? Saan kumapailang Angelito? Pakaasik Manong Robert. Nupay ti panunot ko idi ket kayat kong ipudnuken ko na ngano agduyos ni Angelito iti babae kastamit kanya. Wen Manong, isu kumati kayat ko nga ibagang imjak na awatan tiriknak no apay nga in pambarko ti sitwasyon ti pamilyami aglalo ken ni papa iti daydi agundaway. Wen Manong, agingga nga naawatan ni Angelito ket kastoy ti balikas na. Agyaman ak. Nagbalbaliw ka talagan. Saanin nga kas idi nga. Natangsit ti panagsumbat mo kanya. When no kaawatan ka di nga. Adamitin main inawarik nam kanya. Balikas na. Angelito please. Saan ko mga ita? Saan ko mapailaing nga ita nga? Edukit mo di kita nga balik na. Pangaasim, maburiburak. Maburiburak iti sitwasyon ti pamilya. Manong Robert, aglalalo idi medyo mariknakon ti espiritu ti serbesa. Wen kabsat, no nalupuyak ket siguro nagpabusuyak. Jak maawatan, apay nga kastoy ti riknak Manong. Kayat ko ti lalaki, ken kayat ko met ti babae. Dayta idi ti nagbali na burburtya wenno na diskubrek bayat ti kaadda ni Angelito, iti mismo nga balay ni. Pagpian na Manong saan niya siyak tinangitulnog ken ni Angelito. Edi malpas kami nga aginom magpakpakada edin, edi adda lumabas at tricycle. Pinukkawak detoy gaputa amamok ti driver, ket inbagak nga itulod na ni Angelito. Ngem sakbay nga limugan iti tricycle wenno napan iti tricycle, inulit-ulit na nga ayayatin na. Iniggaman na pay ket di ti dakulap ko, saan kumet nga nagkita-kitan. Wen Manong, agingga nga kinunak, mapangkan kita manganta. Sa bali ti kwem, narik namon ti inom mo. Sige ang Wanda, mapanakon, laglagipem, ay ayaten ka unay. Kasanganan niya ituloy ito yung ibasa, nilisurat ni Pagayam tayo Wanda, agyaman tayo katigdi sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod di St. Camillus de Lelis General Hospital, in number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo di Baguio, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan i-report 8A Kabungaan North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manibud pa nakaplano hanggang malpas ti kayo patakderi na pasdek, agserbi ka na kayo si pupudno ti TMT Construction Company. Babayan di pa ng imaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan, iti Balintawak Street, Lawag City, di Kunti Kapitolyo Provincial. Adanda ka di nagkakalay nga aircon technicians, tapno ornusen da ti problema ti aircon tilugan, yan yaman na klase tilugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukwa ni Engineer Neil Jose.
Pagyamanan tayo ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manipo diti Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much, Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, Ili ti Banggi. Ni Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang, manipo diti Pearl City, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, manipo diti Waianae, Hawaii, ken ni Ma'am Elis Tamayo, manipo diti Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Daytoyen tinururay di gisem kaditi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubliti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan dagiti modelo alugan nyo itinaing kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipo diti kadaanan aging gani di kabarwangan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badui Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Nadanon ti Rabi Manong Robert. Saan nak nga seknan ni Turog wenno pan nakairidep. Iriday di agundaway. Maburburtsaan na kiti bagik. Tay kunakon amangan tunudyak nakapagtipel. Ket inawat ko ti di jaya nga ayat ni Angelito. Diyos ko. Apay nga kastoy ti riknak. Adariknak ka ni Angelito, idintong agduyo sakpay ti babae. Apay nga kastoy Diyos ko. Kinunkunak Manong Robert nga jak may sapulan ti sungbat, tinaindaklan nga sa ludsod, pagayam ko. Naglabas pa'y digiti aldaw, Manong Robert. Inpasnek kulat ta ti mang tulong ken ni mama ka iti trabaho iti balay.
Tapnon may ipamaysa ti napusgan niya mga sistir ken ni Papa. Edi maysa nga aldaw at daki ti kusina. Agarong panasun siya ti biga. Edi umay ti mga asistir ken ni Papa. Wanda, bayamon ti siya kung kagluto. Abay ni Papa, pwede pinanahon ni Papa namin. Nakapino. Among magmatlaw ko kaling kinapagpalawis na aldaw. Managpino ni Sura. Banbantayan ko lang. Makadibos, ay Pastor Luigi, kakre nakalpasan ko nagmerienda. Engineers na nga, ipaidak na po kayat na timaturog man eh. Apagbitlaeng ket, naalan ng titurog na. Anya ka diti kayat mo alutuen. Ore anya ditan, mangluto kalatan, dududwatam eh. Sa balimit ti kanin ni Papa. O sige, siya akong ti agluto. Amok na bannog kami, titi panag dalus-dalus mo di tarwarken, panang sibug mo ka iti masetas. Sige man nga ron, siga man laing ti agluto. Mapanag iti kwartok tagdigusakken, o may naktulat na pagunyanin no, makaluto ka tamangan tanton. O sige, siya akong ti pakaam mo dito ay. Kinunana nga bulon kumitten tinang panaw ken kuha na iti kusina, Manong Robert. Nabayagin na nakadigo sa kapsat agtugtugawa kiti iking ti katrek. Agbasbasa ki diti maysa nga pocketbook. Edi matugtog ti readout ti kwarto. Nagbuses ti kadkadwa ket Wanda nakasaganan ti lamisaan. Mangantan. Kinunana. Rimwarak ngayon sigida ket nadarimusmusak ti likudan na ngagturungin ti kusina. Oh, mangantang Ruden. Aguri ka ta mapangkupay lang kitain ni Papa mamanganta na kareing. Sakto ag subli. Umuna kalata na mangan. Kinunana kanyak. O sige. Nakarga akong ti plato kiti inapuy. Ken kastamit ten tumakalak kuman iti masida, Manong Robert. Idi makitak nga awan ti nakadasarada numiti lamisaan. Lino pa napanag iti ayan ti refrigerator, lino katak deto iti nalak ti pitchel, nga ayan ti danom, ken dimmagas ako ni ti dua a baso. Apag idisok di iti baso, pakairamanan ti pitchel, edi mangig ko ti buses ti katulong. Pukpukawan nak. Wanda! Wanda, may ka ditoy! Kung kunana, di tamanong nga diniretsok ti kwarto nga ayan ni Papa. Edi ta ilukat ko ti ridaw, anyan kabsat ko nga pa nakakigtot ko agsang sangit ti katulong. Nakitak ni Papa nga adday ti mismo akatre nakamulagat digiti mata na nakanganga tingiwat na. Ngem sa anin nga umang anges, Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo?
King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Jak amoy di ti aramidek Manong Robert. Agtabtabuga kiti abay ti katre nga nakaidaan ni Papa. Nga maysan abangkay pagayam ko. Idi makarawak ti cellphone iti mismo nga bulsa ti pantalon ko. Tinawagak ni Mama, Manong ko. Ket imbagak king kuana when padanon ko king kuana. Noan niya ti pasamak ken ni Papa. Saan nan niya na ituloy pa nga diningig. Dahil balikas ko inidepnan ti cellphone. When kabsat, amok nga gawid idin ni Mama. Madamdama pa'y Manong Robert addan. Anyan nga sang sangit ti inak. Kasla ag mauyong iti panangar-arakop na iti bangkay ti amak. Kasla ag mauyong nga mangsidsidir keng kuana no apay nga pinanawan na kamin. No apay nga binaybayan na kamin. No apay-apay nga ababala unay ti biyag nga naipabulod ken kuana, Manong Robert. Jak nalap na puputan ti panagarubos di iti luwak. Adu nga luwa ti tinagarubos manipod kari ti mata, Manong Robert. Nagpanes ti siguro kay lalubong mikin ni Mama, Manong ko. Naimansayag ti bangkay ni Papa ti lasod ti siyam nga aldaw. Kalpasan na, naituluden iti panungpalan, wenno iti tanem, Manong Robert. Ket sipo di din dududwa kamin ken ni Mama ngagbibiyag. Nagbalin niya naliday ti inak, ken uray met siyak kabsat. Naapektaran ak unay ti pupusay ti amak. Tinagaget na dunguunay na pudno nga ama ti pamilya. Idi may isang aldaw nga sana simrek ni Mama iti trabaho gabot aldaw ti Domingo. Agsublikan to niti pagadalan. Ikarkarigatang ka nga pagadalin anak ko. Ngamin, tinaglakwan tayo di talyer ni Papang mo. Basit laing yung tinabati. Nagasgasto na iti panaggatang ka ti agas natin, ti panagsubli-subli na ti ospital. Kangrunan na tinagbali na gastos tayo ti panakaidulin, panakaimansayag ti bangkay na. Jakbet ngamin kayat nga, agbalin niya na numuunay ti panakaimansayag ti bangkay na. Saan mo pakadanagan ma? Bagak tulat tanong kahit ko nagsubli di pagadalan. Angin man ako. Mabilbilang hindi kiti aldaw nga kadakit ti trabaho. Adamet tin edad ko ken. Numabalin kahit ko metin ti agritiro iti pagtabtrabaho ka bangko. Napyan to lang adamet. Isarak mo nga. Pagtrabahuan no, makalipas ka. Tisang kabasita maalak siguro iti panagritiro ken ti pensyong ko iti Social Security. Makauman ito met na pagbiag ko.
sikat ti pampanunutik Wanda anak ko. San nakadi nga pakadanagan ma? Kayak ti trabaho. Ori no saan na ka makaadal. Apay nga minapagkitkidam ti agsubli ti pagadalan. Awan bakit awan lakay ti adal anak ko. No kalikago mo, may samit na nga tawin ti panagsarting mo. When magsubli aktungim saan pa'y nga ita. Jack pa'y nakasagana. Nasa diwa pa'y laing ti sugat ngayon bati di kiti pasamak. Aglalo ti pupusay ni papay so nga pangasim. Di nakpilitin pa'y laing mama. Dua kamin ken ni mama iti balay. Tawan metten ti adisaren tinalami nga mga disar wenno mangistimar ken ni papa. Dito'y manong adadda nga naipamaysak dagiti kabarkadak. No saan nga iti balay ti umayanda mapangkami ti balay ti sabali nga gayem mi. Nge madadda nga no adda ti kwarta nga igem ti tunggal maysa kada kami. Mapang kami kadagiti pagliwliwaan dagiti makunkuna nga nightlife manong. Agingga nga namamok ti maysa nga babae, nga daytoy ket agnagan Aida. Manong Robert ket singer iti maysa nga banda. Iti maysa nga sikat ken dakkel nga paggiinuman wenno restaurant. Dito'y nga nagbalin kami nga nasingit ti tunggal maysa gaputa. Tunggal mapan kami iti pagperperforman da nga restaurant. Mangisagana iti kwarta tapnon ti kasta adda pangi table wenno pangbayad ko ti tumen na no kasta nga umay ti table mi. Naragragsakan met digiti kabarkadak gaputa. Makita da nga naragsak no adda ni Aida iti mismo nga table mi. Ngem banag met nga inikak ti importansya ang mga takaribalendak. Ngamin manong madlaw ko idin wenno mariknak idin nga agduyo sakmanen kini Aida. No anya day diriknak iti dati nga nagbali na karelasyon ko a dati nga maestrak ani Divina. Isumanen, ti agtaltalukati kiti kaungan ti puso ken riknak. Agayatak ken ni Aida, Manong Robert. Kaasi ni Apo Diyos, Manong ko, saan na nagbayag, napatimnag ko ni Aida. Naadaan kami ti relasyon, edi singer ti banda. Ngeman yan kabsat tamas nagasgastos ni Aida no ikumpera ken ni Divina. Wen manong, nagastos ni Aida gabutado digiti kayat na. Ni Aida gayam Manong Robert ket maysa nga taga Manila. Narwam iti syudad. Isu nga, awan digiti amuna nga trabaho no diti pinagkanta. Malaksi diti data saan pay nga sanay kadagiti ruruot nga kan kanin tayo wenno digiti nateng. Karne ken digiti special ti pannakaluto na amakan ti kayat na. Isu nga tunggal rumwar kami no kasta nga agdate kami. Dagiti nangingina amakan ti kayat na. At dapay digiti arwate na paghatang na kanyak nga kaslamit laing idiken ni Divina. Jakmet latain kas kaso ti kadakkel ti gastok ken kuana Manong Robert. Gapu nga ron ta nagbalinen anapatig unay kanya ti kumakanta. Papagayam sa tayo nga may lipas nga may basa dito surat nga nakaipalaunan tinapalabas si Dibiyag kinayat ni Wanda. Anya ti agbalin nga gasat ni Wanda iti kadamanen ti relasyon na iti sabali nga babae nga ni Aida nga maysa nga band singer papagayam.
Awisin na kayo papagayam nga kadanggay mi manen tinong bigat para din ti panangituloy nga mangibasa iti dito nga surat nga nakaipalaunan ti napalabas iti biyag. Ti pagayam tayo nga ni Wanda. Dati nga ro din ti pagayam yon ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malim ti Miyerkules kakailan. Agyaman kam ting kay parigdingig ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken na sa emasugat. Tinapalabas.